Welcome to the leading site news. Koilamati ahavar Deigrum athoi along Karbi ningkan kimi karcho ajaimek peman ponji. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Deigrum athoi along Thangthang niphai 1 arni Karbi ningkan kimi karcho ajaimek dengponji pusi Karbi Rong Asar Amei lapen Koilamati Development Committee atum chelangpet pen patirpi ponsi pini nelitum The Leading Site News asai hem along birta nangpale. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le arju ponsinang. To aphrangsi The Leading Site News a CEO kehai Teron Sangho aphan choro parpiklo, nelitum Rong Asar lapen Koilamati Development Committee atum kachopha ateng pen pini arni ladak Koilamati akhei along kevang pen nelitum pen aning kehang kapachetak ke alam nanghui kachethan kachimumji aphan kachopha ateng pen kevangpi apot. Lasi aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat lapen Nilip arat, aparta ladak Koilamati arat do-an aphan sitame nelitum Koilamati Rong Asar Amei lapen ke Koilamati Development Committee ahin pen aphan suri suri ning kangsam akardom pi pajirlo. Kardom. Lasi pini nelitum media aphan kachopha alamthe abangke lapuson lo, non nangkeleji Thangthang tarik 1 arni nelitum ningkanvang ason thakthak Karbi sengkan kimi karcho ponji aphansi nelitum chesik chedanglo. Lasi la non 2025 asengkan apharman Karbi sengkan kimi karcho ponji aphan ke nelitum Karbi Rong Asar Amei, ladak Koilamati aro lapen ke nelitum Koilamati Development Committee atum pensi chingki chethan ponlo. Laso chingki chethan pon pen nelitum mesen me-et pen kapeman pon thekji aphan nelitum chingki kecherai tang alam lapu henlo. Labangso arni nelitum Karbi traditional sports lapen ke nelitum ladak kejong pon, kangvai pontang kachepate ason amung do, lasi laso ateng pen neli nangtum kadokave aphan pachini ponpo. Lasi aphrangsi nelitum la Karbi sengkan kimi arni kachepate ponji ason abangke lalo. Number 1 abangke bong-oi alun kachepate. Hini abangke lun kimi lapen kekan kimi kachepate, group lapen single. Lapen number kethom abangke Karbi baphuli ke-ap kachepate. Number phli abangke sensory kachibuk kachepate. Number pho abangke lapuson lo, pindeng sumpot kachepate matangte, pini lo, pilo, number throk abangke chihut chiput matangte susu kachepare kangkungsi chepate ponpo. Number throksi ke kekat kachepate pinso lapen arloso atum aphan. Number nerkep labangke ningpi ningso kachingki angkung labangso kachepate nelitum piponji. Lapusi pini nelitum ladak Koilamati ahithi along nelitum Koilamati Development Committee lapen Koilamati chingki kachethan pon alamthe aphuthak si kadokave arat aphan kachiningri pen kapachetakji aphan si nelitum labangso asai deng ponlo. Lasi pini Koilamati havar arat do-an aphan kachiningri pen kapachini alamthe lapu henlo. Ilitum Karbi atum sita ansose kachingthur nangji aphan methang jutang jupat chepangtangji lapen kepangchoji aphan abangke ilitum setame bang bang akhei ason sengkan kimi karcho lapuson. Ilitum Karbi akhei atum setame ilitum aphan apor arni kethik tangdo, kejong tangdo. Lapusi la Thangthang tarik 1 arni abangke nangtum suri asai le do, aro asai le do setame ilitum la Karbi sengkan kimi karcho achatai along kadokave Koilamati havar arat do-an sarpi sarpo pen chenglok ladak kebi kethe do-an setame bangso arni ke nangtum methang asai pen che-ora bangso arni ilitum Karbi sengkan kimi aphan aman kipi pen lapen methang ajutan ansose kapachan kepajar thekji aphan, ansose kepangcho thekji aphan ilitum kadokave cherap cheto pen bangso arni alir alon pen ilitum chetong ra bangso sengkan kimi karcho dunji aphansi kadokave aphan tame choningri ponlo. Lapen labangso arni ilitum Kadokave sitame methang apindeng sumpot chingthang pen, methang Karbi atum sitame methang apindeng sumpot choklim pu kachepaklang thekji aphan, lapen ansose ilitum Karbi atum ta bang bang akhei ason methang apindeng sumpot pen alir alon, ladak Karbi kekan barim, lun barim haihui, tomo hirjir pen chenglok, kadokave laso arni kachepatedun pen lapen kachepaklangdun pen ilitum Karbi Anglong lapen ke pirthe adang sitame ilitum Karbi akhei atum ta khei kangthim pu kachepaklang thekji aphan, kadokave Karbi arat do-an sitame labangso arni nangcherap nangchetongdun nangji lapen nangchetongdun pet nangji pusi ilitum Karbi Rong Asar Amei Koilamati aro lapen Koilamati Development Committee ahin pen nangtum kadokave aphan choningrisi chokpha ponlo. Tangsi, Leading Site News CEO kehai Teron Sangho, kachoro interview patanglo. Asalailo pini jasemet alangli pen kachingtong, kachingki, kacheman pon alam alam. Ilitum ladak Koilamati havar arlo timing pen ningkan 16, batai 16 an dak Karbi Sengkan kimi kalon pon tanglo, lasi pining le thos tame kevangji Thangthang niphai 1 arni ilitum Karbi Rong Asar Amei Koilamati arlo lapen Koilamati Development Committee, KDC atum pen pate si labangso amei abangke labangso amei along puthot kachepate pon angkung son nerkep an bak do, lasi la kadokave kachepate along sitame Koilamati arat ke keding lapen sarpi sarpo riso ejang atum sitame bangso arni kevang pen kachepate pen kadokave atum sitame chepate ponlo.